Раҫҫей Правительстви Чӑваш Ене 68 троллейбус туянма пӗр миллиард та 200 миллиона яхӑн тенкӗ уйӑрнӑ. Хальлӗхе Шупашкара виҫӗ троллейбус кӳрсе килнӗ. Ҫӗнӗ техникӑна Транспорт министерстви йӗркеленӗ ятарлӑ комисси йышӑнчӗ. Ку троллейбуссем питӗ хӑтлӑ. Инвалидсем валли питӗ лайӑх пандуссем туса парнӑ. Урайӗ аяллӑ, лармалли вырӑнсем 31. Унта еще инвалид валли специальный вырӑн пур. Ну, троллейбусы хитре, ӑшӑ, ҫутӑ. Хальхи нормӑсемпе, нормӑсене тивӗҫтерме пултарнӑ троллейбус. Ҫӗнӗ троллейбуссем пӗрремӗш номерлӗ маршрутпа ҫӳрӗҫ. Ҫула тухиччен вӗсене дезинфекци тӑвӗҫ, юсавлӑ пулнине тепӗр хут тӗрӗслӗҫ. Мӑйракаллӑ транспортпа ҫынсене ҫӳреме хӑтлӑ та меллӗ пулӗ. Алӑксем ҫинче водительсемпе ҫыхӑнмалли пускӑч пур. Эра ГЛОНАСС навигаци тытӑмӗпе те тивӗҫтернӗ ӑна. Харӑсах 100 ҫынна турттарма пултарать. Троллейбуссене Ӗпхӳри заводра туса кӑларнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тӗп хулара ҫӗнӗ транспорт шучӗ тата та ӳсӗ. Ҫавӑн пекех унпа Ҫӗнӗ Шупашкара тата тивӗҫтерӗҫ. Сӑмах май, 68 троллейбусран вунулттӑшӗ автономлӑ майпа ҫӳрекеннисем пулӗҫ.